Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milieu lazournen pour sa Vandredi le 12 Desanm. Dan nouvel ozordi, Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, i koz lo memo ki'n an sirkilasyon lo lapwentman bann nouvo anbasader. Komisyoner sa komisyon lanket lo sa proze lotel lo Assomption i pret serman bomaten. Annou vwar bann nouvel an detay. Dan en antretyen avek Prezidan Dokter Patrick Herminie bomaten, ti annan sa size lo sa memo ki pe sirkile lo medya sosyal an se ki konsern lapwentman bann nouvo anbasader. Prezidan in konfirmen ki pou annan nouvo lapwentman ki pou ganny anonse avek louvertir de nouvo lanbasad. I annan anbasader ki pou ganny recall pour retourn kot Minister Zafer Etranzer e Dyaspora, serten anbasader ki pe pran retret e osi pour en rezon ou en lot, zot pa pou kontinyen zot lanplwa. I annan de zenn ki pe vin anbasader. I annan Msye Romain avek Msye Bell. Nou pe osi apwent Msye André Pool konman anbasader pour spesifikman lanbasad ki nou pou kree Kiba. Nou krwar i enportan ki nou mentenir sa relasyon e Kiba nou benefisye dan plizyer fason an term sipor bann spesyalis, training pour nou bann etidyan. E an plis ki sa, nou le devlop en relasyon sportif for avek Kiba pour permet nou retourn lo sa nivo ki nou ti ete avan. E mon krwar nou'n fini diskit sa avek gouvernman kiben e nou santi ki pou neseser annan en lanbasad laba. Nou le osi etabli en lanbasad Moris konman en pei zanmi la, e nou krwar ki dan Losean Endyen i annan en kantite pour Moris ofer. Nou annan en kantite etidyan Moris, par egzanp. I domaz ki parfwa keksoz ki nou ti kapab gannyen avek Moris, ouswa Moris avek nou, nou bezwen al atraver Lerop. So, vwala rezon akoz nou pe kree sa lanbasad Moris. An sa ki konsern Msye Patrick Victor, nou pe zis koriz en anomali. OK, Msye Patrick Victor ti ganny fer en anbasader, me pa ti swiv prosedir akoz sa letan Lasanble 15 lo 10 ti refize rekonnet li en anbasader anba lartik 64 nou Konstitisyon. Me still zot ti apel li anbasader. Sa i teknikman mal. Pour ou vin anbasader, ou bezwen swiv sa prosedir e se egzakteman sa ki nou pe fer. Ou'n demande ki pou arive avek bann anbasader ki deor, i annan ki pe al retire, i annan petet pour rezon lasante pa pou kapab kontinyen, e i annan ki nou pe recall akoz ou pa kapab dan lanbasad pour leternite. I annan dimoun ki'n fer 3 an, i annan dimoun ki'n fer 5 an, so zot pou ganny recall e bann zenn ki pe ganny apwente, zot ava pran bann pos. E ou'n koz lo reouvertir lanbasad Kiba, zis pour note ki nou'n deza annan reprezantan Kiba isi Sesel, vi ki ti enn parmi bann rezon akoz ti ganny fermen in the first place, e la ki ou pe al fer sa reouvertir pour lanbasad Kiba. Non, me ou konnen, i annan bokou problenm dan relasyon Sesel-Kiba pandan sa dernyen 5 an. E parey ou konnen, preski tou spesyalis kiben in kit pei, ki met en kantite presyon lo nou servis lasante. E nou krwar avek en lanbasad laba, i pou fer keksoz bouz bokou pli vit, ki tou keksoz pe ganny kordinen from isi Sesel. So this is why nou santi ki petet si nou ti annan en prezans laba, e pa oubliye, avek sa prezans, nou pe ganny ede osi avek gouvernman kiben. Mon krwar i enportan ki dimoun i konn sa. Par egzanp, UAE, nou pa depans preski nanryen lo lanbasad. Tou i ganny peye par gouvernman UAE. So, zot dir wi, i vin en kou, me pa toultan vin sa kou ki nou, nou krwar i vini. Me nou santi ki nou prezans Kiba i tre enportan. Ziz Mathilda Twomey, ki komisyoner sa komisyon lanket pour sa proze lotel lo Assomption, in pret serman ozordi. Seremoni sermantasyon ti deroul State House e Ziz Twomey dir ki'n fini konmans kolekte diferan dokimantasyon par rapor avek sa proze lotel lo Assomption. Ziz Twomey i dir ki pou fer son louvraz dan en fason enparsyal e endepandan. Bann komisyon lanket, normalman, zot demann en dimoun, normalman en ziz, dan lepase, zot in demann en ziz pour fer lanket, oubyen mazistra, oubyen avoka. Sa i pa diferan. Dan lesans ki sa dimoun, sa personalite zidisyer ki fer sa lanket, i pa pou kapab ekout sa case ler sa case i vin an kour. I annan en diferans ant en lakour avek en komisyon danket. En komisyon danket, li, son fonksyon, se pour fer lanket, fer son envestigasyon, apre i fer rekomandasyon. I pa pe al aksyonn sa bann rekomandasyon li. I pa en ziz ki fer lord. Si prezan, ler mon soumet mon rapor avek Prezidan, li i anvi, si i war keksoz ladan ki en akt kriminel, oubyen si i war en zafer koripsyon, i le anvoy kot bann dimoun konsernen ladan, sa i son responsabilite. Mon le fer dimoun konpran sa. Mon le dimoun konpran ki ler zot pe vin kot nou, pour anmenn lenformasyon kot nou, ki zot krwar nou dwatet konnen, ki dwatet ki tou dimoun i konnen, zot fodre war mwan koumsa. Si mon fer mon lenvestigasyon, case zanmen i vin an kour, Lakour Siprem i ava ekoute. Apre, si dimoun i fer apel, i ava al kot Lakour Dapel. Sa nou pe antisipe ki pou annan keksoz. I posib napa nanryen de mal. I posib mon pa dekouver nanryen de mal. E sa pour mon rapor osi. Konpran? Si mon pa war nanryen de mal ki kont lalwa. Si i en keksoz polisi, sa i polisi gouvernman, mon ava dir, ou ganny mwan, i pa neseser ki mon pou al war keksoz ki mal ladan. Minis pour Transpor, Por ek Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, i kontinyen son seri vizit dan bann minister e departman ki tonm anba son portfolyo. Ozordi, Minis Laporte in vizit lakonpannyen transpor piblik SPTC. Madanm Laporte in dekrir son vizit konman emosyonnel. I dir ki i apresye bann progre ki sa lakonpannyen in fer e ki pare pour travay pour vwar plis amelyorasyon dan travay ki sa lakonpannyen pe fer. In osi demann piblik pour vin pli responsab anver bann transpor piblik. So, mon vreman, vreman satisfe, ler mon vizit terminal, kot mon vye lofis ti ete 14 an pase, bokou sanzman, and very good. E mon vwar SPTC i pe pran sa elan focus lo customer care e osi en pe lo commercial, which for me is very good. E keksoz ki mon pou kontinyen travay avek SPTC lo la. An zeneralman, byensir, nou annan en kantite challenge, bann drayver in prezant mwan en let, mon ava lir taler, ler mon arive, mon a regarde ki annan ladan. Me osi zot in koz ek mwan en pti gin. E mwan osi mon ranforsi, akoz konman CEO, mon konn drayver byen, mon konn zot weakness, zot strength, e zot in donn mwan zot langazman, ki zot pou donn mwan sipor, parey tou travayer, akoz nou pa kapab zis focus lo drayver, nou bezwen regard antye tou travayer, e zot in donn mwan zot langazman ki zot pou siport SPTC, siport the new minister, pour nou fer keksoz, pour ede, pour fer en pti pe keksoz amelyore SPTC. Nou tou, nou bezwen revwar nou fason fer, pa zis drayver, revwar en pti gin. E maybe mon lans en lapel osi la avek nou bann customers ki piblik. Annou regard en pti gin mannyer nou servi nou bis. Mon konnen i annan en kantite challenge, petet an retar, petet bis i en pe, parey nou dir an Kreol, lo kote, lo kote. Tousala nou pe al deal avek. Yer menm, en dimoun in anvoy mwan lo post, en bis vreman, vreman sal. So, lo nou kote nou, nou bann drayver, i bezwen fer sir nou'n koz lo la en pti gin bomaten ki netwaye, me lo kote piblik osi. Annou pa zet manze dan bis, annou ede. Se mwan mon langazman ki mon'n fer ek SPTC, mon langazman ki mon pe fer ozordi avek piblik, se ki zot pou war en gran diferans avek SPTC byento. Mon krwar nou nouvo prezidan in koz lo la, in terms of revwar nou servis, revwar nou bus fares, e nou pou travay entansivman avek tou dimoun, avek tou nou stakeholders, revwar en pe model SPTC, revwar en pe nou bann bis ki nou servi, pour nou redwir kou, e pour nou kapab donn sa bon servis e en vreman en fare tre afordab pour nou bann dimoun kapab servi bis. Lo kote nouvel sports, dan foutbol, lekip Moutcha i mont antet klasman League One, e sa i vin apre ki yer sa lekip i fer en gro viktwar 8 gol lo 1 lo lekip Saint Louis Challengers. Sa viktwar i fer Moutcha mont premye avek 22 pwen apre konn sot setyenm viktwar dan nef match lig. Challengers i dernyen san okenn pwen. Reportaz. Lekip Moutya ti antre dan sa rankont lo en bon form kot zot ti pe vin rod zot senkyenm viktwar konsekitiv ki ti pou fer zot mont antet klasman. Ti lekontrer pour lekip St Louis Challengers ki ti pe konn en sezon dezapwentan ki li pa ankor konn okenn pwen dan zot premye wit match lig. Dan 16yenm minit zwe, Jean i skor premye gol dan sa match pour donn Moutya lavans 1-0. Dan 28yenm minit, Jean i bat kipa Fabrice Aglaé pour en dezyenm fwa dan gol. 3 minit pli tar, shot first time par Tojo i bat kipa Aglaé ankor enn fwa dan gol pour fer skor vin 3-0. Dan 37yenm minit zwe, Jean i konplet son hat-trick pour fer skor vin 4-0. Katriyenm gol sa zwer pa ti tarde pour vini, dan 44yenm minit zwe, i volley boul dan gol pour fer sa premye lanmwatye fini 5-0 dan faver Moutya. 6 minit dan dezyenm lanmwatye, Nigel Waro i skor sizyenm gol pour son lekip. St Louis Challengers ti ganny en gol konsolasyon dan 54yenm minit zwe, ler Chris Ernesta i skor. Dan 65yenm minit zwe, Tojo i met boul dan file pour fer skor vin 7 lo 1, e dan 73yenm minit zwe, sa zwer pou konplet son hat-trick e fer sa match termin 8 gol lo 1 pour lekip Moutya ki bat St Louis Challengers. Zwer Moutya Anil Jacques i dir i satisfe avek rezilta, menm si performans pa'n alaoter. Foutbol parler scoreline avek performans pa koz menm langaz. Selman i en 3 pwen ki nou ti bezwen e nou dir mersi. Zot mont premye lo latab lig ek sa 3 pwen la, what's next pour zot la? Two win i fer ou next challenge en pe pli fasil. So I guess i pou en bon moral dan kan. E mon swete tou zwer i rekipere pour nou turn out nou next game en pe pli for ankor. Reportaz Yuri Buka i anmenn nou alafen nou bilten Milieu Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi e en bon wikenn.